Johan a lian 8, a neu 11na. Pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei Jesu Khrist in a khahkhiatna thu ahi hi. Tua ciangin Jesu in, "Ken zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in," a ci hi. Mihingte in ah i mawhna ciamteh bek tham loin i mawhna tawh hong mudah khawmin hong suksiat sawm den ni lo hi. Tua mawhna tawh hong kawk ni loin tua mawhna tawh hong minsiasak utin hong mindaisak nuam den hi. Tua hang mahin mi tampite leitungah nungta zo lo, mi lakah om ding nuamsa lo in ah kibucip om thei hi. Pasal tawh a mawh laitak numei pen Jesu Khrist kiang a kitun ciangin Jesu Khrist in na na iplah het lo, na na mudah het lo in ah Jesu Khrist in na na angvanin na na tuamdam hi. Hih nu mawhna ka mu kei hi. Hih nu mawh ci-in ah a khentat ding kua om na hi uh hiam, na na ci hi. Tua ahih manin i Topa Jesu Khrist in bel i mawhna hong kawk ngei lo, i mawhna tawh hong enkhawm ngei loin lametna hong nei den a, "Ciah inla mawhna bawl nawn kei in," ci hi. Mite in hong muhdah laitakin Jesu Khrist in lametna hong nei hi. Mite in hong suksiat nop laitakin Jesu Khrist in i nuntakna ah kipuahphat theih nading lampi thak hong kawkmuh den hi cih phawk ni. A kibucip, a kingaisia, hihkhial kisa a, tua mawhna in hong sulzuih tawntung leh Jesu Khrist sungah damna om hi cih phawk ni.